Hello people, hello Mauritius, mo prezant momem Sonia. Yes, you can. Wi, yes, you can. Anfet, mo enn motivational coach. Motivational coach, bien dir sa, wi, se enn coach ki donn de la motivasion, enn coach ki donn du peps, wi. Alor, mo kone ki boukou dimoun inn dir ke, wi, zot pa gagn kouraz pou leve gramatin pou al travay, ki li difisil, tousala. Me mwa, mo la pou zot, mo pe ofer mo bann servis ki pa tre ser, donk zot kapav hire mwa depi 6 er dimatin ziska 6 er tanto. Mo la pou motiv zot dan tou seki zot ena pou fer. Zot bizin fer spor, me zot pares, mo la pou motiv zot. Zot pa anvi leve pou al travay, mo la pou motiv zot. Zot bizin lager ek enn dimoun, me zot pa kone kouma zot pou fer, zot pena, kouma dir, kouraz, zot pena fiel, mo la pou motiv zot. Touzour mo pe la, mo pe motiv zot, parski lamotivasion li inportan pou tou seki nou ena pou fer. Alor, mo pou swiv zot enn zourne, bann ki hire mwa, biensir. Enn zourne, mo pou avek zot, mo pou dir zot, yes, to kapav fer sa, to kapav fer sa. Tou le 5 minit, mo pou kriy dan zorey, ale, fer sesi, fer sela, parski se sa ki enn coach, li la, se sa ki li fer, li support ou tou letan dan ou lavi. Se sa ki nou fer antan ke motivational coach. Ou pe konpran? Donk, mo la pou motiv ou. Donk, tou bann dimoun ki bizin motivasion pou tout sort kalite motivasion, ninport ki motivasion, dan ninport ki domenn, mo la pou zot, pa gagn traka, kontakte mwa, komant anba, tou bann dimoun ki interese, e la mo pou reponn par rapor a mo disponibilite, lerla mo kapav fer enn semenn, de semenn, trwa semenn. Zot mem zot dir mwa par rapor o pri. Mintnan, konsernan le pri, mo pou dir zot, alor, normalman, la sesion, li petet 1000 roupi par veni, savedir si mo fer de 6 er a midi, la, li enn kalite pri. Lerla, si mo fer de 6 er a 6 er tanto, la, li enn lot kalite pri. Zot kone, zot. Me se selman seki bon ladan, seki omwin mo kone ki mo pou ed zot avanse, mo pou amenn zot ver le sikse. Dakor? Alor, kontakte mwa, pa gagn traka. Mo redir mo nom, mo apel Sonia. Yes, you can. Because I know you can. To trouve la, mem mo pe motiv twa la. Mo pa motiv twa, to pa motive la. Ale, pa bliye kontakte mwa, ok? Ale, met zot nimero anba. Non, pa met zot nimero anba. Kontakte mwa, zot ekrir zot nom anba, tousala. Ale, ok? Ale.